Assalaamu aleykum, baadiŋolu, m be ali kontoŋ na, alitolu meŋ ka n juubee QTV la fannaa la, aniŋ mennu ka n lamoyi Q Radio la bundaa la. N si naa Mandinka kaŋ kibaaroolu futandi ali ma, ŋa meŋ soto ali ye bii luŋo la ɲiŋ tembeŋ. Kibaari kuŋolu to, President Adama Barrow, wo le fanaŋ bulata jamaa bula kuluntii la, i ka a fo meŋ ye ko commercial flight, ka taa dinkiraa to daameŋ ye a loŋ ko wo le Russia bankoo ti, ka taa maabee Fatafindu niŋ Russia la bembaa, meŋ ye a loŋ ko i ye wo le kerekere ɲiŋ karoo, a tili 23 ka taa fo tili 25. Ali be a kalamuta la fanaŋ TRRC meŋ keta tooɲaa commission ti, teneŋ luŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo le keta Edward Singhateh ti, ate le tententa puru ka a la seedeyaari kumakaŋolu dii, meŋ keta tiloo wuccoo sabanjaŋo ɲiŋ ti, kabiriŋ tuma la meŋ na a ye kumaaseeroo ke, ka i danku commission ɲiŋ ɲaatiliŋo la, lookuŋ tambilaa la Araboo aniŋ Aramisoo, kunuŋ teneŋo fanaŋ naata lafaa wo le kaŋ. Ali be a kalamuta la fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ dipitewo la Banjul North la karoo la, i ka a fo meŋ ye Honorable Osman Sillah. Ate le fanaŋ ye kerekere kumpa booroo ke dinkiraa to, daameŋ to ye a loŋ ko wo leŋ Gambia bankoo la buku maaboo dinkiraa ɲiŋ ti, meŋ mu Gambia National Library ti, Banjul saatewo ɲiŋ kono. Baadiŋolu, ɲiŋ niŋ kibaari koteŋolu, ali be wolu le soto la bii luŋo la, n na Mandinka kaŋ kibaaroolu to. Aniŋ ali baadimmaa lem Lamin Alhaji Fanding Dabo. President Adama Barrow, ate le fanaŋ wulita Banjul la kuluntii la taa dulaa ɲiŋ to, ka taa bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ wo le Russia ti, ka taa maabee kerekere beŋo to Russia aniŋ Fatafindu teema beŋo ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye a kerekere ɲiŋ October karoo a tili 23 aniŋ tili 24. Aduŋ ate President Adama Barrow a bulata kuluntiilaa la meŋ ye a loŋ ko wo le keta pasaaseelu la kuluntiilaa ti, i ka a fo meŋ ye commercial flight. Ɲiŋ beŋo duŋ, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko ate President Adama Barrow kabiriŋ a be bo la Gambia bankoo kaŋ jaŋ, bondirilaalu meŋ ye a loŋ ko wo le kerekereta a la karoo la, wo alihaaloo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a falinta le. Bayiri, kabiriŋ tuma la meŋ na ɲiŋ lookuŋ tambilaa, meŋ keta bankoo la marali koridaa ti State House, kumakaŋo bota jee ko de falindiroolu be soto la president la bondiroo aniŋ fanaŋ a la bendundiroo ɲiŋ na karoo la. Minista bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le be topotooroo ke kaŋ bankoo la tankoo bundaa la, Minister of Defence, wo maabeeta ɲiŋ bondiroo ɲiŋ to. Aniŋ minista meŋ ye a loŋ ko fanaŋ wo le marata bankoo la kono kono kuwo la meŋ mu Interior ti. Aniŋ ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be tankoo bundaa siimaŋ kiliŋolu la. Ɲinnu ne taata President Adama Barrow ka taa bondi dinkiraa to daameŋ ye a loŋ ko wo le keta n na Banjul la kuluntiilaa jii dulaa ɲiŋ ti. Ɲiŋ beŋo duŋ meŋ ye a loŋ ko wo le kerekereta puru ka ke Fatafindu aniŋ Russia teemoo ti, a mu beŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko karoo a tili 23 aniŋ tili 24 ɲiŋ October, a be ke la wo le kono. Aduŋ beŋo ɲiŋ hameta le puru ka juubeeroo ke kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le be yiriwaa baa wuluu la. Ɲiŋ kamma la duniyaa be hameriŋ ka coki ɲooloolu ke, meŋ ye a loŋ ko a be ke la niŋ yelemoo bundaa ti, banku niŋ banku teema yiriwaa kuwolu si landi noo ɲaameŋ. Ɲiŋ beŋo fanaŋ, i ye hamoo soto puru ka dookuwo sahaariŋo taa ka a londi, meŋ mu coki ɲoolayaa ti Russia aniŋ Fatafindu teema, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be dendiŋ niŋ naanewolu la karoo la, aniŋ fanaŋ teemoolu la coki ɲoolaa kuwolu, aniŋ alihaaloo jamaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be taamandiri buloolu la, moolu la yiriwaalu be dendiŋ niŋ meŋ na. Moscow, meŋ ye a loŋ ko wo le keta Russia i la kapitaloo ɲiŋ ti. Gambia de, itolu mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko i be looriŋ puru ka a je ko ka teebeŋ kambeŋo sabatindi i niŋ Russia bankoo ɲiŋ teema. Aduŋ Russia be temboo meŋ to, i ye honorary consul soto le dinkiraa daameŋ to ye a loŋ ko wo le mu i la dookuu fannaa ɲiŋ ti i la bankoo la karoo la, meŋ be Banjul saatewo kono Gambia jaŋ. Ɲiŋ banku fuloolu, meŋ ye a loŋ ko wo le keta Russia ti aniŋ Gambia, i ye siiɲeeroo ke kambeŋolu la, meŋ ye a loŋ ko wolu be laariŋ i dammaalu teema coki ɲoolayaa, surtout niŋ i taata niŋ i la soojari fannaalu ɲiŋ na, aniŋ ka karandiroo ke wo soojaroo ɲiŋ na karoo la. Aniŋ fanaŋ ka juubeeroo ke ko de, moolu mennu ye a loŋ ko wolu leŋ kunu kumbaalu ti, ka visa kuwo taa, ka a bondi wolu la karoo la, niŋ a tara i lafita i munafan na puru ka taa Russia bankoo kaŋ ka bo Gambia jaŋ. Aduŋ, ɲiŋ be beŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko de, fannaa jamaalu, moolu be jikiriŋ ko wo le be cokiɲoolayaa wuluu la le Russia aniŋ fatafinduu bankoolu teema. Aduŋ fanaŋ ka a je ko de kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le be tara la taamandi kaŋ jee, wo le ɲiŋ ti ko bankoolu be alihaaloolu niŋ fannaa juubee la, daamiŋ ye a loŋ ko wo le be siiniŋ saama yiriwaa niŋ tinewo wuluu le. Aduŋ feleroolu keta le ko jikoo be jee, ka a je ko de dulaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be ke la yiriwandiri kuwolu ti, niŋ Russia la karoo la, i si i buloo duŋ noo daameŋ to fatafinduu kono, meŋ be ko fankoo ɲiŋ na kuwolu to, senoo la bundaa, aniŋ fanaŋ dinkiraa miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ jamaa labaŋ cokiɲoo la dookuwo la meŋ be engineering na fannaa la, aniŋ fanaŋ military kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo leŋ soojari kundaa fannaa ti, aniŋ fanaŋ civilianoolu la karoo ɲiŋ na, wo niŋ kuu koteŋolu meŋ bee be dendiŋ yiriwaa la karoo la. Jikoo bi jee ko de ɲiŋ beŋo, a bi naa wuluuroo ke la wo le sababoo la, a cokiɲooloo niŋ a tinewo si naa noo fatafinduu bankoolu kaŋ ɲaameŋ. Edward Singhateh, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ nene keta nuŋ siirantiyo la noomalankoo ti, meŋ mu vice chairman ti soojaroolu la wo sanji fula marali mansakundaa meŋ mu AFPRC ti. Ate le tententa teneŋ luŋo la puru ka seedeyaari kumakaŋolu taa ka a dii meŋ be dendiŋ TRRC la karoo la. Ate Edward Singhateh, fannaa miŋ ye a loŋ ko a taata puru ka seneyandiroo ke wo le la, wo le keta a la kumbeŋ labaŋo la dulaa ti, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ niŋ kuwolu la meŋ be minista meŋ marata nuŋ fankoo la kuuɲaa la, meŋ keta Minister of Finance ti, wo AFPRC la wo jamaanoo ɲiŋ na, i ka a fo a ye Ousman Koro Ceesay. Ate Edward Singhateh, a ko de a ye bayiroo ke le, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Ousman Koro Ceesay la faa ɲiŋ ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, a ko a maŋ bulu soto jee, bulu wo bulu te jee, waraŋ kuu te jee, miŋ ye a loŋ ko ate ye wo le taamandi Ousman Koro Ceesay la faa ɲiŋ kono. Ate Edward Singhateh tententa ka yitandiroo ke ko, luŋ labaŋo miŋ ye a loŋ ko ate Ousman Koro Ceesay je, wo keta airportoo to le ti. Kabiriŋ tuma la meŋ na i taata nuŋ bondiroo ke, nuŋ to meŋ be nuŋ maraloo la Gambia bankoo kaŋ, meŋ mu Yaya Jammeh ti. A tententa fanaŋ ka a yitandi ko, wo luŋo ɲiŋ saamoo, a ko a be stadiumoo to, a be kata danfoo la, a naata kibaaroo soto meŋ keta Ousman Koro Ceesay la faa ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ ti. Ate Edward Singhateh, a tententa ka yitandiroo ke ko, moolu ye tuumiroo ke, i ko soojaroolu, wolu le Ousman Koro Ceesay faa, itolu soojaroolu ɲiŋ. Kabiriŋ tuma la meŋ na ɲininkaaroo bota a ye fannaa la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu council la karoo la ti, Essa Mbye Faal, a naata a ɲininkaa ko, muŋ ne keta daliiloo ti meŋ ye a tinna Ousman Koro Ceesay faata. Ate Edward Singhateh, a ko de, ate ye meŋ kalamuta aniŋ a la londoo la karoo la, wo le keta ko, a ko kodoo, wo le keta sababoo ti meŋ ye a tinna la Ousman Koro Ceesay naata faa. A ko bayiri niŋ i ye a juubee, kodoo doo le sotota nuŋ miŋ ye a loŋ ko doolaaroo 200,000 ka taa 250,000 maafaŋo la, puru ka a samba rebeloolu ye Casamance. A ko duŋ, wo keta kodi le ti meŋ ye a loŋ ko Libya la mansakundaa, kodoo ɲiŋ bota nuŋ wolu to, puru ka a dii Gambia mansakundaa la, wolu si a samba ka a futandi wo rebeloolu ma, mennu ye a loŋ ko wolu le be Casamance. A ko de, wo kodoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke ko a naata le ko Gambia la mansakundaa, wolu le ɲanta ka i munafaŋ a la. A ko bayiri kodoo ɲiŋ naata niŋ siloo meŋ na, wo leŋ kulloo to taamandiri buloo le, i ka a fo Angale kaŋo to meŋ intelligence operative. A tententa fanaŋ ate Edward Singhateh ka yitandiroo ke ko, wo kodoo ɲiŋ duŋ, bayiri a maŋ naa niŋ mansakundaa la karoo la, ka yitandiroo ke ko mansakundaa niŋ kodoo meŋ mu wolu taa ti, wo ka naa niŋ siloo meŋ na, wo ka ke sila tilindiŋolu ti, aniŋ fanaŋ sila koyoo le mu. Bari a buka naa niŋ dulaalu daamiŋ ye a loŋ ko manaa manaalu be duŋ na jee, mennu be ke la niŋ kulloolu kono ti. A ye wo yitandi commission ɲaatiliŋo la. Ate Edward Singhateh, a naata fanaŋ ka bayiroo ke ko de ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko kuu nene maŋ soto meŋ dunta ate niŋ Ousman Koro Ceesay teema. A ko duŋ kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko wo le keta seedeyaaroo ti, Ousman Koro Ceesay la baari musoo meŋ keta Bajeng Ceesay ti, a nene ye meŋ sayiŋ kaŋ TRRC commission ɲaatiliŋo la, ko de Ousman Koro Ceesay ye a fo nuŋ itolu la dimbaayaa ye le ko ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko ate Edward Singhateh, a nene ye a silandi le ko niŋ a maŋ i keekuu ate le be a faa la. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko kabiriŋ Ousman Koro Ceesay ye a fahaamu fo ate Edward Singhateh, a ko kabiriŋ wo waatoo la le mu ate naata a niŋ wo teema, ɲoo mudaari ɲooyaa niŋ coku ɲoolayaa, wo naata bambaŋ i dammaalu ɲiŋ teema. Ate Ndenda fanaŋ ka a yitandi ko Ousmane Koro Ceesay faamaa, wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo keta ate la master le ti nuŋ, aniŋ a doomaa Peter Singhateh, aniŋ a la baariŋ musu dokomaa ɲiŋ. A ko waatoo i be dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko wo le mu Bakau Primary School ti. Ate Ndenda fanaŋ ka yitandiroo ke ko Ousmane Koro Ceesay wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la loo dulaa kummaa baata itelu la wo soojari mansakundaa kono. Ɲiŋ kamma la wo waatoo la, itelu bee ka tara sujuriŋ ate le la. Ɲiŋ kamma la ko bankoo la fankoo si yiriwaa ɲaamiŋ, bayiri a be fannaa meŋ na, wo le mu minista bundaa miŋ be maraliŋ naafuloolu niŋ fankoolu la kuuɲaa la. Ate Ndenda fanaŋ, ate Edward Singhateh ka a yitandi ko de, kuwo miŋ ye a loŋ ko wo leŋ AFPRC la karoo la ti. A ko kabiriŋ tuma la meŋ na kisikisiroolu keta, a ko i naata ka kibaaroo sika, i taata ka a duŋ moo bulu, miŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ i la ɲaatonkoo ti Yaya Jammeh, meŋ be dendiŋ niŋ Ousmane Koro Ceesay la faa la karoo la. Ate Ndenda fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, a ko Alhaji Kaɲi a ye kuwolu mennu taa ka a bee sayinkaŋ a la seedeyaari kuwolu la karoo la, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo feŋo ɲiŋ a te ke noo la, aniŋ kuu le miŋ ye a loŋ ko fanaŋ a maŋ ke. Ate Edward Singhateh wo yitandi commission la. Ate Edward Singhateh loota ka a yitandi ko de, ate la baluwo muumewo kono a ye meŋ ke soojariyaa makaamoo la, Gambia la fannaa la. A ko hani moo kiliŋ, ate Edward Singhateh nene maŋ a buŋ kidoo la, niŋ a si a faa. National Assembly member miŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul North, Ousmane Sillah, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a taata kerekere kumpa booroo la ɲiŋ lookuŋ tambilaa la baŋ dulaa to, dinkiraa daameŋ to ye a loŋ ko wo leŋ Gambia bankoo, i la bukoolu karaŋ dinkiraa baa ɲiŋ, meŋ mu Gambia National Library ti, Banjul saatewo ɲiŋ kono. Ɲiŋ duŋ a keta kumpa boori le ti miŋ ye a loŋ ko ate dipitewo ɲiŋ, Honorable Ousmane Sillah, a ye a kerekere puru ka taa ka dinkiraalu juubee, mennu ye a loŋ ko wolu lelu mu dookuu fannaalu ti, mennu be ate la wo kartiyee fayi tundoo ɲiŋ na. Ate Ndenda fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, kuwolu mennu ye a loŋ ko a la natoo mu wolu ti, wo lemu puru ka alihaaloolu taa ka a yelemandi, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ wo karambuŋ baa la karoo la, meŋ keta library la fannaa ti, aniŋ fanaŋ wo si naa sininsaŋ yiriwaa jamaa wulu. Ate Ndenda fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, a la taa ɲiŋ dulaa to, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a lafita le ko alihaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le be taamandi kaŋ ɲiŋ dulaa, i la koleyaa kuwolu niŋ bataa daalu puru a si i loŋ noo ɲaamiŋ, aniŋ fanaŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be looriŋ i la dookuu kendoolu miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ. Ate Honorable Ousmane Sillah, a tententa ka a yitandi ko a naata le puru jamaa kafoo miŋ ye a loŋ ko wolu le be taamandiroo ke kaŋ library la, ka yitandiroo ke wolu la ko de, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye suuloo soto niŋ dookuu kendoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ moolu be a taamandi kaŋ, aniŋ fanaŋ ka naa ka i wakiilindi puru i se wo taa ka a ke duru koto feŋ ti. A tententa fanaŋ ka a yitandi ko de, kuwolu mennu ye a loŋ ko wo le be taamandi kaŋ, ɲiŋ library mu fannaa le ti daameŋ to ye a loŋ ko, a ko i be maakoyiroo ke kaŋ moo jamaa la, wolu la alihaaloolu niŋ i la fahaamoo a se yiriwaa noo ɲaameŋ na. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko bayiriŋ ate mu dipitewo le ti, aniŋ siloo yeleta dipiteelu la karoo la puru ka a je ko itolu ka loo noo bankoo la karoo la luwaalu la kuwolu topotoori ɲaa, miŋ ye a loŋ ko a be ke la banku diŋolu ye tinee ti. A ko wo to wo daliiloo kamma la, puru niŋ a tara library la karoo la, i fanaŋ ye luwaalu soto, mennu ye a loŋ ko i be lafi la a si sembentuyandi noo i ye dipitee buŋ la karoo la, puru i si ate taa ka a konoto diyaa kalamutandi wo la. A ko wo koolaa fanaŋ, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be tara la laariŋ fannaalu la, meŋ be ke la munafaŋ wuluuraŋo ti library la kuwolu to, ko sotofeŋolu la karoo la be ɲaameŋ na, meŋ mu i la suula kuwolu ti. Aniŋ fanaŋ fannaa miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la janjandiroo ti kibaaroo niŋ alihaaloolu la karoo la. A maŋ ke mansakundaa la karoo dammaa ti, bari kafoolu mennu be looriŋ faŋo ye, aniŋ fanaŋ moo kunkilinnaalu, puru wolu fanaŋ se i buloo duŋ noo ɲaameŋ ɲiŋ library koto, ka faasaaroo ke ka i deemaa, siniŋ saama i si taa yiriwaa soto, i la natoolu si timma noo ɲaameŋ. Ate Honorable Ousmane Sillah ye wo yitandi. Director General, Gambia National Library, Mrs Matilda Johnson, ate de a ye kalamutandiroo ke de kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu koleyaa siimaŋ kiliŋolu ti meŋ be i bulu i la wo dinkiraa ɲiŋ to. A ko de koleyaalu siyaata baake bari niŋ i ye a juubee i la dandaŋo faŋo mu dinkiraa ti daameŋ to ye a loŋ ko alihaala foloo bi jee meŋ be dendiŋ koleyaa la karoo la. A ko bari itolu be dinkiraa meŋ to wo mu faroo kono le ti, aniŋ wo mu dulaa le ti daameŋ to ye a loŋ ko fanaŋ koo fanaŋ keta wajabi feŋ ti, miŋ ye a loŋ ko i la wo dinkiraalu to a be tiɲaaroolu ke kaŋ jee le. A tententa fanaŋ ka a yitandi ko waati wo waati niŋ samaa keta, sanjoo niŋ a bota doroŋ, dinkiraa ɲiŋ bee ka ke jee le ti. Surtout niŋ i taata i la buŋo ɲiŋ faŋo la kooma la, a ko woto ka ke dulaa daa miŋ ye a loŋ ko a bee ka tara faariŋ jee le la tepu. A ye wo ŋayiboo taa ka a sayinkaŋ. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko niŋ i ye a juubee, loori feŋolu, wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo mu ŋayiboo le ti. A ko bayiri niŋ i be hayimaroo ke la, a ko buŋ miŋ ye a loŋ ko wo le tarata itolu la wo dinkiraa ɲiŋ to, a ko wo keta buŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a diita nuŋ Gambia mansakundaa la 1976 saŋo. A ko mennu ye wo buŋo ɲiŋ dii, wolu le keta British Council ti, kabiriŋ tuma la meŋ na wolu be Gambia bula kaŋ nuŋ, ka taa i la bankoo ɲiŋ kaŋ Angleterre. A tententa fanaŋ ka sayinkandiroo ke ko 2010 saŋo, i naata buŋo soto miŋ ye a loŋ ko wo le loota i la wo library la wo kenoo ɲiŋ to. A ko bari wo buŋo ɲiŋ naata ke dinkiraa ti daameŋ to ye a loŋ ko ŋayiboolu naata soto jee bayiriŋ waati wo waati niŋ a tara ko sanjoo keta, a ko jiyo ka putu putu ka bo naŋ buŋo la teroo to. Wo koolaa fanaŋ, koleyaa kuwolu sotota, meŋ be ko baabaalu aniŋ a ɲoŋolu, a ye wo sayinkaŋ. A tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, koleyaalu be keeriŋ ne mennu ye a loŋ ko i be Gambia bankoo la wo library la karoo la. A ko surtout niŋ i ye a juubee Gambia mu dulaa le ti daameŋ ye a loŋ ko niŋ moo suulata puru ka karaŋo ke, meŋ be tara la dendiŋ ɲiŋ library la karoo la, a ko wo dinkiraa maŋ soto Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ko wo fanaŋ duŋ mu koleyaa doo le ti meŋ be itolu la karoo la. Mrs Johnson a tententa fanaŋ ka yitandiroo ke ko de, i be tewo siti la baake, ka a je ko, puru ka sabatindiroo ke noo feŋolu la, mennu ye a loŋ ko de wolu lelu kummaayaa baata, niŋ i taata library ɲiŋ na karoo la. Ka a je ko library la alihaaloo fanaŋ a se yelema noo ɲaameŋ, a ko wo bee lannata kuwo to, niŋ a tara ko i ye deemaaroo taa ka a soto. A ko bari i maŋ kodi soto, miŋ ye a loŋ ko i si a fo i be wo le depansi la, puru ka ɲiŋ alihaaloolu yelemandi. Ɲiŋ kamma la i lafita ka library ɲiŋ taa ka a yelemandi, ka a bo buku maarufoo to miŋ ye a loŋ ko moolu ka a muta i buloo la. Bari a si taa jamaani labaŋ londoo la fannaa la karoo la, miŋ ye a loŋ ko i be kara a karaŋ na ɲiŋ fannaalu la, meŋ mu jamaani labaŋ nafaa jooraŋolu ti, mennu be ko mobileolu, ka taa fo wo bulu kono karaŋ feŋolu, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ iPadoolu ti, aniŋ laptopolu niŋ a ɲoŋolu. Depitewo, miŋ ye a loŋ ko wo le keta Banjul North la fannaa ɲiŋ ti, Honorable Ousman Sillah, ate de, a ye yitandiroo ke ko ɲiŋ kumpa booroo miŋ a ye a ke, a ko a be a maakoyi la baake, ɲiŋ kamma la ko kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu lemu bataa daalu ti, aniŋ koleyaalu library la karoo la, a be wo loŋ na le. Aduŋ fanaŋ, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be buloo wulindi la, miŋ ye a loŋ ko wo leŋ kalamutandiroo ti, ɲiŋ kamma la ko deemaaroo si soto noo ɲaameŋ na meŋ be a tinna la Gambia la ɲiŋ munafaŋ baa dinkiraa meŋ mu National Library ti, a la alihaaloolu si yelema noo ɲaameŋ, siniŋ saama a si tinee baa wulu banku diŋolu ye Gambia jaŋ. Tili fula beŋo, miŋ ye a loŋ ko puru ka karandiroo ke moolu la, ɲiŋ kamma la i la dadaari feŋolu, aniŋ fanaŋ wo feŋolu ɲiŋ, i be kara la i taa la ka i parendi noo ɲaameŋ na, puru ka a je ko i se ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲaaboo sii la, aniŋ fanaŋ siniŋ saama marisewolu la karoo la, Gambia aniŋ Gambia ye banta la, i se waanayaa soto noo ɲaameŋ na, puru i la safaaroo si taa ɲaato. Bundaa miŋ ye a loŋ ko wolu lelu keta kompaniyolu la fannaalu ti, mennu ka dookuwo ke ɲiŋ naakito feŋolu la karoo la, mennu be Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Dinkiraa miŋ ye a loŋ ko wo le minista bundaa ti meŋ marata safaaroo la, aniŋ fanaŋ na dandaŋo la kuuɲaa, wolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko itolu le ye ɲiŋ beŋo ɲiŋ kumandi. I la deeɲoomaalu, wolu keta International Trade Centre ti, wolu lelu ye i buloo duŋ i koto. Ɲiŋ duŋ, a mu karaŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ niŋ saratoolu le kaŋ, ka a je ko taamandiri buloolu miŋ ye a loŋ ko Ministry of Trade aniŋ fanaŋ International Trade Centre, ka a je ko Gambia jaŋ, i la projectoo meŋ mu deemaa buloo ti, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Sea Trade Gambia Project. Wo le ɲiŋ ti ko, a ka taamandiroo ke safaaroolu la, munafaŋo la karoo la Gambia jaŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko i ye wolu lelu naafee naŋ, i ye i bondi naŋ kompaniyolu le to, daameŋ ye a loŋ ko ɲiŋ naakito doo feŋolu ka taamandi wolu lelu to Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Puru ka naa ka i karandi niŋ i be wo feŋolu dadaa la ɲaameŋ, aniŋ wo koolaa fanaŋ i bi naa i muru la ka i kafu noo ɲoo ma ɲaameŋ na miŋ ye a loŋ ko wo le alihaaloolu ɲiŋ be sahaa la. Meŋ bee be tara la landiriŋ domori tankariŋo aniŋ domoroo la sahaariŋo la taamandiri buloo la karoo la, meŋ mu Food Safety and Quality Authority la saratoolu ɲiŋ ti. Abdurahman M Jang, ate fanaŋ moo le ti miŋ ye a loŋ ko, Gambia bankoo kaŋ jaŋ kisikisiri fannaa miŋ ye a loŋ ko wo le be landiriŋ niŋ feŋolu la tobendiroo la i dadaariŋ koolaa, meŋ mu National Packing Consultant. Ate de a ye kalimoolu taa ka a dii, Kummaayaa miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ ɲiŋ nikindiroo ɲiŋ na karoo la. A ko de nikindiroo ɲiŋ kummaa baata bari niŋ i ye a juubee, ɲiŋ i la ɲiŋ projectoo ɲiŋ na karoo la, ɲiŋ ne mu a siiɲaa foloo ti. A ko duŋ, i be a je kaŋ ne ko puru ka a je ka moolu karandi, mennu ye a loŋ ko wolu le keta maabeelaalu ti. Ɲiŋ kamma la i be feŋolu mennu ye a loŋ ko i be wolu le dadaa la, i la dadaari ɲaa be sahaa noo la ɲaadii, aniŋ fanaŋ niŋ i be wolu feŋolu bula la keeraŋolu kono, wo fanaŋ be sahaa noo la ɲaameŋ. A ko duŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko puru ka i parendi, ɲiŋ kamma la ko a maŋ ke Gambia marsewo dammaa ti, bari hani duniyaa bantala bankoolu kaŋ taariŋ, i si a je ko i si waanayaa baa soto jee, miŋ ye a loŋ ko a niŋ jamaa labaŋo la kuwolu bi taa la, ko banku doolu be a ke kaŋ ɲaameŋ. Treasurer, miŋ ye a loŋ ko wo le fanaŋ be Gambia i la Quality Association la fannaa la, Modou Dumbuya, a ye yitandiroo ke ko de ɲiŋ mu deemaari le ti, miŋ ye a loŋ ko moolu mennu ye a loŋ ko i be faɲe safaaroo la karoo la, meŋ mu entrepreneurolu ti, a ko de a be i maakoyi baake la le. Ɲiŋ kamma la ko marsewolu la karoo la, i be feŋolu mennu ye a loŋ ko i be wolu le dadaa la, surtout mennu be finti la bankoo ye banta la. A tententa fanaŋ ka a yitandi ko niŋ i ye n na bankoo juubee saayiŋ saayiŋ teŋ, Gambia jaŋ, feŋ jamaa be m bulu n si meŋ dadaa noo. A ko bari alihaaloo la sahaariŋo meŋ mu quality ti, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mankoo be wo la karoo la. A ko wo to Gambia na feŋ dadaalaalu, i ɲanta i la miiroolu samba la niŋ wo buloo la, ka a je ko i ye feŋ feŋ dadaa la, i si a dahaa niŋ alihaala sahaariŋo ɲiŋ na. Siniŋ saama wo si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be beteyaa la dookuu dinkiraalu to. A ko bayiri dookuu dinkiraalu puru ka a je ko i la kuwolu si taa ɲaato, a ka tara dendiŋ feŋolu la miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le dadaa. Tententa fanaŋ ka a yitandi ko Gambia te taa noo ɲaato, niŋ a tara ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be dadaaroo la fannaa la, i maŋ laa ɲiŋ na ko feŋo niŋ a be dadaa la, a ɲanta a la alihaaloo ye tebondi. A la alihaaloo ɲiŋ fanaŋ, a ye ke mankutoo ti miŋ ye a loŋ ko a be sahaa la baake. Ndey Awa Ceesay, ate duŋ mu maabeelaa le ti, moolu meŋ ye a loŋ ko i be wolu le nikindi kaŋ. A ye yitandiroo ke ko de, a be laariŋ ne ko munafaŋ baa ɲiŋ karandiroo miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ i la, a be wo le wuluu la itolu la fannaa ɲiŋ na. A ko de, bayiri n ka a juubee kuwolu mennu ye a loŋ ko i be wolu le ke kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko ka karaŋo ke niŋ fannaa la, daamiŋ ye a loŋ ko feŋolu mennu ye a loŋ ko itolu ye wolu le dadaa, niŋ i pareeta, i be i bula la noo feŋ doolu kono ɲaadii le, aniŋ fanaŋ ka i la alihaaloo tobendi, safeeroolu aniŋ safeeri feŋolu, ka wolu ke i bala ɲiŋ kamma la ko i si parendi noo ka bula noo marsewo kono, daameŋ to ye a loŋ ko fanaŋ a be ke la munafaŋ baa ti. A ko de, i be karaŋo ke kaŋ niŋ fannaa la fanaŋ, daamiŋ ye a loŋ ko kuwo miŋ ye a loŋ wo le mu alihaaloo la sahandiraŋo ti, i la dadaari feŋolu la karoo la, meŋ mu quality control ti. Aniŋ fanaŋ feŋolu ka i taa ka i bula keeraŋolu kono, ka a taa ka alihaaloolu bee tobendi, miŋ ye a loŋ ko wo le mu proper packaging ti. A ko de wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko itelu be lafi la le puru ka ɲoo seyaa ke wo fannaa la. Ka a je ko de Gambia jaŋ dammaa te, bari hani duniyaa kono taariŋ, marisee koteŋolu, niŋ Gambia la wo feŋolu futata jee, i si ke feŋ feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be ɲaaboo ke la, aniŋ fanaŋ i be jari la. Ɲiŋ duŋ a mu karaŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko minisita bundaa meŋ marata safaaroo la karoo la, i la hameŋ kuwo la a be wolu le kono. Puru ka a je ko ka siiloo yele noo fannaalu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be i faŋ karoo la, taamandiri buloo miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ, puru ka musoolu tembentuuyandi, ka a je ko de i la fankoo ɲiŋ na fannaa la, yiriwaalu be soto noo la ɲaadii le, Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Hani bii, balaboo ɲootoo la fannaa la, meŋ mu kata danfoo ti, Gambia, itolu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko 2021 African Cup of Nations, meŋ mu kata danfu baa ti Fatafinduu la ɲoo seyaa la parendiroo la karoo la. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko parendiri buloo miŋ ye a loŋ ko wo le ka ke ɲoo seyaa ɲiŋ kono, meŋ mu qualifiers ti. Wo duŋ be soto la November karoo kono, Gambia i niŋ Angola, i niŋ wolu lelu be i duŋ na ɲoo bulu. Ɲiŋ duŋ, a bee sotota kabiriŋ tuma la meŋ na Gambia bankoo ye kaɲewo soto dinkiraa miŋ ye a loŋ ko wo le keta Djibouti ti, i niŋ i taata nuŋ kata daaɲaa fula, wo koolaa kata danfu fuloo ɲiŋ, meŋ keta simoo ɲaalu ti. I taata Djibouti, i naata labaŋ Gambia jaŋ. Wo koolaa i naata taa penalty la, aniŋ wo naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Gambia la karoo la, wo naata kaɲewo ɲiŋ siima kuwo la labaŋ dulaa ɲiŋ to. Gambia bankoo ye i la wo kata danfoolu mennu taa i ye a ke, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu mu kata dundoo a la alihaaloolu ti. Jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye wo maaɲaalu ke, bari a maŋ naa ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko puru ka kata jamaalu taa ka i dundi noo. Kata kiliŋ doo itolu naata wo le dundi. Aniŋ wo sotota kabiriŋ tuma la meŋ na miniti 3, i ye meŋ kafu nuŋ wucee foloo ɲiŋ na karoo la, wo waatoo ɲiŋ na, i niŋ Djibouti la kata danfoo ɲiŋ kono, Gambia jaŋ. Gambia, i naata tombondiroo ke, ka itolu dundi kuroo meŋ kono, wo le keta kuru naaninjaŋo ti, meŋ mu Group D ti, aniŋ DR Congo aniŋ Gabon ka taa Angola, niŋ itolu bunta loolu, itelu lelu be dulaa kiriŋ. Aniŋ itolu mu moolu le ti mennu fanaŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a juubee, ɲiŋ dinkiraalu mennu mu ɲiŋ banku saboolu ti, wolu la alihaaloo be itolu kaŋ santo la le, niŋ i taata Farafiŋ duu, a la katadanfoo raŋolu be ɲaameŋ na ɲaato. Aniŋ fanaŋ, Gambia de, niŋ a tara i be paree la puru ka a je ko i si waanayaa noo ɲaameŋ ka ke banku fuloolu ti meŋ be finti la ɲiŋ banku naanoo ɲiŋ kono. Woto de, i be feeroo ke la baake, ka i tewo siti ka kutu kata laa a kaŋ, ka a je ko i fanaŋ si ke noo siiɲaa foloo, puru i ye i daa bula noo Farafiŋ duu bee la katadanfu baa, meŋ mu African Cup of Nations. Ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko ate le be Gambia bankoo i la ɲiŋ buntali keebaalu la fannaa la, national team la karoo la, i ka a fo a ye Tom Saintfiet. Ate de, a ye yitandiroo ke niŋ alihaaloolu la. A ko a ye a loŋ ne ko moo bee ka meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ buntaloolu la katadanfu kafoo, i ɲanta le ka Jibuti taa ka i buutee. A ko bari moolu ka meŋ daliiloo yitandi wo lemu bayiriŋ Jibuti fanaŋ wolu be Gambia ye duuma la le. Hani a tara Gambia la katadanfoo ɲaafaa baa maŋ soto jee keebaalu la karoo la. A tententa fanaŋ ka a yitandi ko de, a ko puru fanaŋ ka a fo ko i ye katadanfoo ke itelu ye foo, a ko wo mu itelu la ɲantoolu ti. Aniŋ fanaŋ ka a je ko feŋo ferendi ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, ko niŋ itelu ye katadanfoo meŋ ke, niŋ tiimoolu meŋ ye a loŋ ko i niŋ wolu le ye beŋ, a ye a tara wolu la raŋo ɲiŋ Farafiŋ duu la katadanfoo kono, wo le be itolu taa ye santo la. A ko woto wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ wo tiimoolu ye itolu buutee, woto wo fanaŋ mu kuu le, sarti le ti miŋ ye a loŋ ko moo si a bendi noo le. A tententa ka a yitandi ko de, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ moolu la karoo la, i ka wo miiroolu mennu ye a loŋ ko i ka wo le yitandi. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, Algeria la karoo la, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Gambia naata foo le nuŋ. A ko Morocco, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ i ye katadanfoolu ke nuŋ jaŋ ne, aniŋ Algeria bankoo. A ko duŋ jee to Gambia la katakuwolu maŋ naa ke feŋ ti meŋ ye moolu ɲaafaa wo ɲaama. A tententa ka a yitandi ko de katadanfoo maŋ ke ko, ka a fo ko de ite i be santo le raŋo la karoo la, waraŋ i be duuma le. A ko niŋ beŋ-ɲooyaa sotota katadanfoo ɲiŋ kono doroŋ, alihaaloolu ka faliŋ noo le ɲaa wo ɲaa ɲaama. A ko ate faŋo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ kontaani baake katakuwo miŋ ye a loŋ ko wo le sotota. A ko bayiriŋ ate ye natoo meŋ soto wo le ɲiŋ ti ko a lafita le ka kaɲee wo katadanfu kumbeŋ fuloo meŋ bee ye a loŋ ko a sotota, miŋ ye a loŋ ko wo le keta Gambia la fannaa ti. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti ŋa meŋ soto ali ye bii luŋo la, na Mandinka kaŋ kibaaroolu to. M be ali bee tentu la ka ali jayi, Ala maŋ kiisi a la bonoo niŋ kasaaroo niŋ kunnakuyaa ma, Ala maŋ tanka la kataali niŋ kataatoo la, Ala maŋ so la kunna diyaa niŋ labaŋ ɲaa ɲiiɲaa la. Ali niŋ ali baadiŋ maa lem Lamin Alhaji Fanding Dabo.